Shalom. Dihamu amanami ingatami ruas HKBP halaman Jani. Mingguta sadarion ima pesta parjo paramutan hari-hari Tuhan Yesus. Song topik binikuta sadarion kuaso hari Tuhan Yesus. Adorang saudara mulai para anggota di bagasan sadarion jumolo mahita partamian mahal.
Wingon hamido partina
di angka pertemuan Nabi dan Nabi. Ale Yesus sampai kami memahami. Ale urupi mapan pengkominan, urupi masyarakat, urupi yang di Indonesia dan di Portugal, asa maksa dan roh, marsilupan, dot marsilupun, lawan mengkotapi sorry mago COVID-19. Saya persada memahami jalan sesa maksudnya. Ale di mata amanan, parkubu nasohat terus, ujung hamil luar udah dia, alana terkubut hamil mati sana. Saya marasi roh sama minah. Oh Tuhan Yesus Kristus nang gimana lu mati asih roh kami saya patut memahami roh mati oh Tuhan diurbani pangapun dina masaku pamanu masaku nanti dinahin di dosa pumuti memahami asa marwas roh saya tadi memahami oh ada di memahami anak beruntung di bawah dia. Amin. Jadi pasal-pasal nama satu-satu doa tapian jalan pasal hukum angka sai yang teman-teman hasana pun mami batara dari kecil. Amin. Dungi minta Yesus mama do ibana. Au hai do tangguan. Nama mundo na prosea dia
Dame di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiaka tiate muna doot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Urian itu hata namar pesta di bagasan sadario. Ma pesta parningotan di hari haheheun di Tuhan Yesus Kristus napar julu. Barita nauli di pesta sadario di mana tersurat di Evangelium di Matius bidu 20 mamuka mai sian ayat sada sahat ro di ayat 10 songonon mahatana di disi alai di buha-buha ijo di hari parjulu dung salbu sabati Roma si Maria Magdalena dohot si Maria nasada nari manikir tanomani alai nunga masa lalu nanku ai tuat dosu-suruan di Tuhan sian banua gejang jala dung sahat digulang mabatui laos kudul di atasnya alai somon hilap durupana idal sak-sak lulosna somon hapul jadi kadudut mapar jagai di bahen biar nirohana sida hirana mati alai nina susuwani mamandok parokuani una kamu mabian ai boto di luwi hamudu Yesus nau di pars kilakon dang di soniban ai nunga heheban songon nani dok nang hian pajono kamuma ida hamuma inganan hapiahan mai atau mahamulau tua kasih seanai pabuahon lau heheban asian namati jadi culuanan nado hamu tu Galilea disima idaon muna ibana nunga upabuai Tuhan dungi atau mana sidalau sian tanomani mabiar ukut las itu rohana sida marlujung duna sidalau mabaritahon tuakas siang disimaro Yesus madapoton nasida nindaman dame mani dungi dipajono nasida man di hal mapakna uhud manukau tujulona jadi di dok Yesus matunasida una kamu mabiar lau mahamu madokon akan iku tu Galilea disima hidaun nasida al imam sahatna urian itu hatang sada pesta nabal gado hari parningotan di hahiheun di Tuhan Yesus Kristus di halak Kristen di sadok liat portidio ai mariti di hahiheun di Tuhan Yesus Kristus dang markugu besorok di hamatea maniobi salhucol di bagasan hamatea salilim nililing jala mariti di hahiheun di Tuhan Yesus Kristus ima parmula di hahihiun di salhucol akan amati jala laos mariti di hahihiun di Tuhan Yesus Kristus ima haluau sian salhut hamatea saliling lain alani di bagasan pesta sadario naik tuki honon na duita marnida paso hahihiun di Tuhan Yesus Kristus nabal gastitutu nama korpon di tengah-tengah di salhucol mana dilihat portidio dot nama ngalekon silas di robat sudah nasa nama kaporsya itu anta Yesus alam pedohot do maka tidak nau hehe Tuhan Yesus Kristus sian pemerintah konon diturubuk tasadario dungi masa malau nagu umutau maliat tano jalalau sakadutut maka perjaga nama jaga kuburan di Tuhan Yesus Kristus jala alam pen parsi dohot
patuduhon waso hakeheon ni Tuhan Yesus na margugo situtulo Jesus na mat naung tartanumi kalalaos di waso hagugona di papatar alam peboy do di paretta marhiti waso doot agugona alani do amunak kanungan di parlalanan ningol di saluhucol ma di portibio waso hagugun di hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus paborhati di tonga-tonga di parlalanan ningol asatoto kita makilala bahwa alam natinoppan ni dewa taope nagabe dongatan nagabe sosialiarata alai nagabe las niroga doto inorhon ni waso ni Yesus mariti-hiti na nilekon niya ka alam natinoppan ni dewa ta jalalaos ni magasan hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus di patuduhon do mariti-hiti waso hakeheon itu salucol mana di portibion ima mariti-hiti na mangalekon haukapon ni pakatungutun ni kuburan ni Tuhan Yesus Kristus na sotarukap ni color segel kuburan ni Tuhan Yesus alai mariti-hiti waso hakeheon ni Yesus dan mergugu hamatianila humangihoti Yesus tinggal di tanomani sabal gani batu panutun ni kuburan ni Tuhan Yesus Kristus mariti-hiti waso hakeheon ni Yesus na di paretta surusuruan sian banua gincang lahomang gulikon batu na buluni di sima takas nal tarida waso hakeheon ni Tuhan Yesus di papatar tusuli joma di portibio na sumargugo tanomani lahomang ihoti joma di bagasan tanomani samping jalalaos mariti-hiti namasa di bagasan ari hakeheon ni Tuhan Yesus diakui biar setonga-tonga ni ngolu di saluhucol di bagasan nakaduk do parjagai pola somon namate pakilalang nasida ala di lalu namasa nagogo situtu humaliak nasida jalalaos di bagasan biar donan akaparupuan naro lahu mamiyahi bakke ni Tuhan Yesus alai marhiti-hiti waso hakeheon ni Yesus dirok do tunasida unak kamu mabiar tuturo gudang si hadiaran di tonga-tonga ni portibion lumubi namasa di tonga-tonga ni partiki atas sinuain COVID-19 na sedang mewapar di tonga-tonga ni ngolu ni sudejo nama bibiari ngoluta nama bae torok nama sakit torok nagoan hosa alai di tonga-tonga ni nama sai rai koningotot tado ubawa gado waso hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus dan margogo COVID-19 lahu mangago jolma anggo sodiloas dewata jaladang margogo COVID-19 lahu mapain marmara jolma anggo sodiloas dewata tuturikot do hita macamotto dirita asa totong di bagasan hai masuk alai koningotot tado manangyak dirita tu dewata asa totong di pargogo hita unang gabi madiar hita mangadomi nama sao alaya sapos dituturo hata ngadonganan ni debata adu hita parguguan ni debata adu hita lahumanal puhon nama sao asa bolas hita di bagasan las niroga madalani aka hari-hari ni godu di tikio jala mono di dok Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni godu tasinuaeng unak kamu mabiar ainunga utalukon amatian hamatian namasa di tonga-tonga ni ngolu ni coma dada gabe mapakoro tu hamatian saliling di lilingna alai marhiti hamamate ni coma di portibion marhiti hidu hital di patolfas tu bagasan si limon ai proses tu hamatiani lau menuju ngolu na manoktomi alai molo de batama dongani ito de konon na rototong ni hingul taon las ni roga unang madiar ita lau madalani akan amasa di tonga-tonga ni partiki atau jala hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus si mangalehon waso agugo di tonga-tonga ni sudena sajoma asa unang madiar lahu makatidak ko Tuhan Yesus di situasi na somon dia pe asa totong marbarita taringo tu Yesus somon parupuan nagi
pos ni roha marite puaso hayo ni Jesus dohot nasida gabe ni pakke Jesus sitib dangina la omakati dakon di hakihiun di Tuhan Yesus Kristus alani sanut nasa na porsea di Tuhan Yesus Kristus nagabe bertanggung jawab dohot makati dakon mamari tahu nau hehe do Tuhan Yesus Kristus jala di bagasan hakihiun di Tuhan Yesus Kristus hehe manang rohat tabi lau makati dakon ibana mari ike salhut gogota nguluta dohot mari ite manupahi akan masa di tonga-tonga di ulau di parmuriau tadi alania munak kadongan waso hayo di Yesus nabui mangubas di salhut namasa di tonga-tonga di parmuriau tahun amin martaniang mahita mauli ade madi sobahon rohanami tuhoali Tuhan debatamalam di tonga-tonga ni natongon mangadubi na masaon kami nuai di bagasan homos dohot biar dohot akan nabuy mapain stres ngunam di pakulingi hodo kami Tuhan marite ite parningotan di hakeheon ni anakmu Yesus Kristus yang akan mati nungga ditaluhon hamatia tang margugu be hamatiani mangi hoti hami di bagasan hamatia saliling nililingna di baini Tuhan papos rohanan mangadobi sudina masa di tukion nakpe hubulu sami nama sao Tuhan unang loas gabe madeli torop siya tonga-tonga nami alai lekon totong semangat lekon totong gugu asabuy ami Tuhan manal Tuhan nama sao jala pasohot mana masao Tuhan asamar sangat jala marmulia ho di tonga-tonga di sudina sana tinopam asima rohama li Tuhan sai pasu-pasu huriam nak besupui marsal di bagasan corong di tikion alai pos dorongan nami Tuhan di bagasan bagas nami behami marsal doto natotong do Tuhan guar munamar mulia jala marsangat di tonga-tonga ninggulu nami bi sai tangikon ma Tuhan tangian nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mare de maita waus titikina mare de umma tapasahan belian. di bagasan muka ai bana nama
Kulo naraja on ito matonga di kuliah do iko video. Uhai matonga ani marite ito di asalam tadahami bulan di seleon leon di asalam kirkir kami mandoko leatu. Mari di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan di mana